Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja añára Rohingya manottú 2 nombor sóbok ore saiyum. Aijja saiyum de añára lora. Zinor hórkot hoó lora, inore añára saiyum. Bismillahir Rahmanir Rahim. A for, I for, U for, E for, O for, nakhonna, hárbai, théla, thana, tossi. Abar sai. A for, I for, U for, E for, O for, nakhonna, hárbai, théla, thana, tossi. Ar fore fore foro. A for, I for, U for, E for, O for, nakhonna, hárbai, théla, thana, tossi. Tóile inore ki hoó de ze, inore hoó de lora. In sáde 10 asé. Tóile inore mukiyadi liki fara foribó. Mukiyadi liki házuri di fara foribó. Tóile abar sai. A for, I for, U for, E for, O for, nakhonna, hárbai, théla, thana, tossi. Abar inore uggwá practice goriba de uldha aiyóne. Engori goriya. Tossi, thana, théla, hárbai, nakhonna, O for, E for, U for, I for, A for. Endilla gori uggwá uldha aiyóne saiba. Uldha uggwá fori fara foribó. Uldha zettún no aiyé, ettún mone goriba ze tuáñttú hín zobto no. Ene yad óileyo zobto ówa foribó. Buzá giyé né ziya? Ibá leki leki practice gora foribó. Kiyólla Rohingya honna fora bahádur no, leki fara óile bahádur. Rohingya zuban beggúne mati zani añára. Beggúne honokkán hotá hoi zani, buk baade. Kintu leki no zani. Fonna ibár main moksod óile ziyán zubane hoi farir híyanore leki fara. Leka uggwá niyala. Tóile añára inore cúde forile noóibo beggúnore, fora beggúne hoi fare, muke zubane word beggún zani, lugot beggún zani, kintu gíyanore leka hoó de íba honókiyóttu no zani. Hótolla añárattú hás gorí leka cíka foribó, leki fara foribó. Rohingya fonnán mazé sobse añí hoitó sair onoráre fonnán, baháduri óilde, yáni fara óilde, Rohingya fonna zana óilde lekar mazé, ze leka no zane, íte Rohingya fonna no zanor moto zani loibo. Buzá giyé né ziya? Hótolla hás gorí Rohingya fonnán mazé leka ziyán asé, ziyánore añára mukoddom rakíyum, age diyum, lekare cesta goríyum, leki faribólla hámaká. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.